Narsarsuaq ullumikkut nalunngisarput 1959-imi iluamik ilusinippoq. Sikunik alapernaarsuisut ammarneqarmata nunatsinni toqqissisimanartumik umiartorneq qulakkeerniarlugu. Narsarsuaq timmisartumik angallannermi qitiusumik inissisimavoq attaveqaasersuutigullu pingaarluinnartuulluni. Tassunga aamma uagut suliffeqarfitsinninngaanniit soorunami aamma oqaluttuassartatsinnut ilaasorujussuuvoq. Ilaatigut 1998-imi Air Greenlandip nammineerluni timmisartoqaataa Kunuunnguaq, tassa siullermeerluni nunatsinnut mikkami maanga Narsarsuarmut aamma mikkoq. Taannalu aamma soorunami uagut taamanikkut tanngassimaarutigeqaarput. Narsarsuaq fylder rigtig meget for mig personligt. Jeg har utrolig mange gode oplevelser og gode venner og minder herfra. Og vi skal huske minderne. Vi skal huske, hvad det her sted det har betydet for os alle sammen. Naggataatigut maani najugaqartut, maani sulisut, maani ukiorpassuarni sunniuteqarsimasut, peqataasimasut, inooqataasimasut tamassi qamannga pisumik qutsavigerusuppassi. Aammalu qujanaq Air Greenlandimut kisiannilu aamma nunatsinnut nunatta ineriartorneranut aamma taamatut sunniuteqaqataanikuugassi, aammalu neriuppunga siunissami ajunngitsumik inissittoqarumaartoq aamma maani Narsarsuarmi.